Bakakorwa minisita Bataringaya. Hati ku tubaire turi aho orutindo rwija rwacweka. Tuteera oburuuru batugira ngu nibaza kutukorera enguudo, nibaza kutuheereza emibazi kwonka enguudo zihika zatoona. Mbwenu enjura yaaba egwire titurikutuma abaana omu busenta kureeta omwonyo. Abakozi baabaire baayangire n'okukora naitwe ngu ahabw'orutindo kw'okurira amajaani, naitwe twasoberwa nka banyampara na ba maneja eki turaakore. Welcome to Venus Online Radio. Our source. Remember to share, like, and subscribe. Orikutureeba Venus Online Radio twakwakiira ky'obanza ky'Okwikumi-na-kumwe 2023. Eizooba n'eizooba ry'Orwakashatu kandi eri izooba turi Kyamuhunga omu gomborora eyatsigaireho omu kyaro kya Kibona omuruka gwa Kibazi kandi egomborora niyo eya Kyamuhunga. Ekyaro eki nikyataana n'ekibira kya Karinju kandi hariyo abantu ab'okukorerayo emirimo yaabo, hariho abahingi b'amajaani, hari ab'okuhinga enanansi, hariyo n'ab'okuhinga ebikwijo kandi n'ab'okwiha amakara n'embaaho omu kibira. Ekyaro eki kiine oruguuto rumwe orurikukikonekitinga aha byanga ebindi eby'egomborora ya Kyamuhunga. Baine orutindo oru barikugira ngu rukakorwa omu myaka y'obutware bwa Obote obu yaabaire akiri purezidenti. Orutindo oru ebiro bishatu ebihingwire rukaija rwatwarwa enjura nainga shi omwegyemure kandi tihaine omwebembezi owaizire kubairukirira. Eri izooba baasharamu kugira ngu beekoremu omurimo bakore burungi bwansi batereeze oruguuto oru obundi. Ebihingwa byabo ebibaire byatandikira kujundurira omu nju n'okusiisikara, bakafuna oku baabitwara omu katare. Ebikweyongyeraho ka tubireebe. Oijuke puroguraamu egi n'ekyanga kyawe kandi orikugikuhitsyaho ni Isaac Nahamya. Waaba nooyenda kuranga naitwe, teera 0781844612. Ka tuze Kyamuhunga omu kyaro kya Kibona tureebe abatuuze eki barikugamba. Otakaruga aha Venus Online Radio. Do you have a party? Is it birthday? Wedding. Baby shower. Graduation or introduction. At La Grande Events, we have you sorted. We offer a wide range of services at your doorstep at any time of the day. We are available with our delicious juice from our natural fruits. We make juice for retail and parties. La Grande Events, we have the best ushers that will make your day very colorful. We also hire traditional gold containers, baskets and all crafts for those with the traditional events. Do you want your event to be so memorable? We offer videography and photography plus live streaming services. We are located in Msheng Town Main Street behind Mbara Stage. For more information, you can contact us on 0702 74 78 73 and 0772 25 77 01. Check us on our social media platforms on Facebook, La Grande Events, Instagram, La Grande Events, and on Twitter at La Grande Events. La Grande Events, a touch of class. Buturo Financial Services. The circle was started by visionary community people in 2007 with just 1 million and is now over 15 billion. Buturo Financial Services is growing faster because of strong internal control systems, unique foundation, good governance, and unique products and services. Our big, hairy, audacious goal is to become a 50 billion shillings total asset microfinance institution by 2030, providing affordable and quality products and services. We are already in a journey of becoming an MDI. Buturo Financial Services offers a number of products and services at an attractive interest rate on reducing balance. Members can easily get Buturo services on mobile banking by just dialing star 284 star 121 hash. For more details, find us on the following branches: Nyakabirizi Bushenyi Ishaka Municipality Head Office, Kashenshero Mitooma District, Bikurungu Rukungiri District, Kyabugimbi Bushenyi District. For more information, contact us on 039 322 4696. Buturo Neyitu. Ani atutemera makubo Katonda. Prince Uganda the Prince Edward Mahmea awamu n'abasumba ba Western Uganda bakutusako the Western Uganda Regional Celebrations ku Boxing Day. Okuva saawa nya ez'okumakya okutuuka enkeera ku saawa 12 ez'okumakya awo mu Boma Grounds wagari omu kibuga Mbarara. Abless Uganda ene bejaguza n'okwebaza Katonda olw'enkuŋŋaana zebadde ekola mu Western Uganda. Kwolwo tujja kuba n'abantu bonna gye tubadde tutambuza enjiri okumala emyaka ebiri. Walibeerawo okusaba, okusumululwa n'okusiiga amafuta, era walibeerawo n'okuwangula ebirabo eri abo abasinze okuweereza Katonda mu kiseera bwe tubadde tutambuza enjiri. Ebirabo ng'ente, bodaboda, TV, amasimu. Tosuwa abayimbi ab'amaanyi okuva mu Western Uganda, Kampala n'ebweru w'eggwanga. Tosuwa ababuulizi b'enjiri okuva mu Uganda, Indonesia, Hong Kong n'amawanga ag'enjawulo. Jangu Katonda tajja kuleka kyekimu. Mukama abawa omukisa nga mujja ku Boxing Day mu Western Uganda Regional Celebrations mu Boma Grounds mu kibuga Mbarara. Amaziina ni Gumisiriza Edson, chairman LC1 wa Kibona kandi ow'ekyaro eki eky'oruguudo ruhikirweho ebizibu by'okucweka ahabw'enjura nyingi ebaireho. Mbwenu itwe nk'abataka tufeereirwe munonga omu bintu by'amaguzi, enanansi zizundiire omu byaro, ebikwizo, abahingi ba byona babigabira abantu. Hamwe n'amajaani nago gaazundireyo ahabw'okuburwa ah'okugarabya kandi ahabw'orutindo kucweka. Mbwenu so gavumenti nitusaba kugira ngu etuyambe okutukorera orutindo oru ahakuba nkaitwe nk'abantu ahu twayekwatiramu ni mpaha kandi twatuha amaani gaitu, twafeerwa obwire twagira ngu ka tubaase kuteekwaho burungi bwansi ei twataho kandi gavumenti ebaase kutuyamba kandi nitusiima Mwami Owen Champene abaasize kutuha pipes ina ezi twateekaho kugira ngu tutandikire aho. Mbwenu twaba nitushaba ngu aba gavumenti babaase kutaho oburyo bwona kureba ngu baatwombekyera orutindo orurungi kandi twabona n'ah'okurabya ebintu byaitu kandi ebirikubaasa kurugamu sente kandi zikayamba ahari gavumenti nazo nk'emisoro erikubirugamu. Mbwenu ebintu byona biriyo bisyariire amajaani, enanansi, ebikwizo hamwe n'enku nk'ez'okuza omu fakitore kuza kwomesa amajaani zoona zisyariire zoona zikiri okwe tihaine ahu zirikuraba. Mbwenu nitusaba ngu abantu boona abaahurira omuranga ogwe kandi abu kirikukwataho nk'aba gavumenti baije babaase kutuyamba ahabw'okutombekyera orutindo oru. Amaziina gangye nibanyeta Enoka Mwesigye. Ekyaro nikibona Sheero. Omuruka ni Kibazi. Mbwenu ebyafaayo by'oruguuto rwaitu oru orutindo oru. Rukaba rutairweho kampuni y'abajungu ababaire nibakora gold. Baakora obwire ku bwahikire kampuni yaaheza yaagyenda. Ku yaagyenzire twagumaho nitubonabona n'orutindo rwakura, haijaho minisita ayaabaire ari Bataringaya. Yaija yaarugariraho, yaateekaho epayipu. Mbwenu epayipu zigumireho zimazire obwire buraingwa orutindo rwija rwacweka. Ku rucwekire twahika aha kubonabona nk'oku turaarabeho. Eby'okurabyaho eby'abantu, ebitookye, amajaani. Bataine burabo n'enanansi n'abarwaire kuza kurabyaho omurwaire abura ah'okuraba. Mbwenu nitushaba gavumenti egyezeho etuyambe etukorere oruguuto rwaitu oru, orutindo barugarureho. Amaziina niinye Dorovico Mushabe, chairman w'entebe ya kabiri ahabwa Kibazi Parish. Hati eki waagamba, itwe entebeekanisa ei twiniire abantu baitu b'ekicweka eki, twine okukwataniza nabo, tukakora nabo, reero nk'eki ekigwererezi ekituteereire ekitutaire itwe eki tutakubaasa nk'abantu, nituteerera bakama baitu ab'ahaiguru baija batutamu amaani babaasa kutukorera ki omwanya gwaitu ogu. Kandi naitwe ahu turikubaasa tuhakora. Mbwenu eki ekigwererezi ku kibaireho, twateera orwari, bakansara baitu tukwataniise nabo ab'omuruka ogu na kansara waitu wa LC5 tukwataniise nawe, twateera orwari. Baatutungirayo omunyambabazi Kyampene yaija nawe yaakwataniza naitwe yaabaasa kutuheereza karavati twatimba maramu twagiteekaho. Kandi twagambira abataka baitu twakwataniza twagira ki twahakora ahabw'okuba omuhanda ogu. Tigukukorwa. Itwe nka aba LC ab'ahansi tikugubaasa ahakuba n'omuhanda muhango, ogwo omuhanda nigushohoza LC ishatu, Nyakazinga, Kikumbagazo na Kibona. Eby'obuguzi byona ebiri kunuya byona nibishohorera nkahi? Aha. Ogwo omuhanda nigushohoza embaaho, ebiti by'omu rushozi, karituusi ezi ezi baabyaire omu rushozi zoona nizishohorera nkahi? Aha. Ebitookye ebiri oku byona haihi nibyo birikuriisa na disiturikiti yaitu egi ebirikuruga omu LC ezi ishatu. N'amajaani n'obu gaabe gagwire ebeeyi byona nibishohorera hanuya. Twine enteekateeka y'okugira ngu nk'abantu tugume itwe ahu turikubaasa tuhakore, ahu tutakubaasa tuteerere gavumenti nayo etuteekemu omukono eze etuyambe tubaase kukora aharaabe hariho ahu tutakubaasa batukwatireho reero tubone kuhakora. Amaziina ni Twesigyomwe Joseph, Chairperson wa Youth ahabwa LC egi ya Kibona. Itwe twine okusaasa kuhango nk'abataka ba Kibona ahabw'okufeerwa omuhanda gwaitu ogu. Ogu omuhanda nigutuyamba munonga ahabw'abantu b'omuruka gwa Kibazi na LCs ya Kibona na Nyakazinga na Kikumbagazi okutwarizana hamwe ahabw'ebintu byaitu by'amaguzi ebiri okwo ahabw'okuraba ahabw'ogu omuhanda. Kandi ogu omuhanda gwaitu abagukozire n'abanyakare kandi gugume nigutunga ebigwererezi kuhitsya emirundi mukaaga kuhitsya hatiiya kuguhikire aha kuhweraho kimwe. Nambwenu itwe tutegyerizeho twateerera omuranga omuri ba councillors baitu twakwatanisa nabo baatugambirira abantu ab'okutukiraho baatureetera obuyambi kutugyezaho kututeeraho kugira ngu ebintu byaitu by'amaguzi bibe nibirabaho. Okusiima tusiime ogwo weena areeba kyampeni ariho naija agyerezeho kutusindikira obuyambi obu bw'okutuheerezaho karuvati nangwa n'okutwongyera ku yaareeba twaremera atwongyera na maramu y'okuteekaho. Mbwenu itwe nitwongyera okumusiima. Kandi n'okumusiima munonga agume n'ogwo omutima, nituza kugumizamu nawe naitwe tumuri enyima. Mbwenu bantu mwe, naanimmanyisa gavumenti egi eri okwo eruguru, disiturikiti, kubanga oru oruguuto rukaza omu Kayiipu, twaba nitusaba mutureetere karuvati ez'okukira ahari ezo ezi baatuteeraho, mutubonerereze omuhanda gwaitu ogu, ebintu byaitu by'obuguzi birugeyo n'obusingye, then nanaitwe nituba turi bari enyima. Amaziina ni Robert Ndyaritezyo, omutaka w'ekyanga eki kandi vice chairperson. Itwe nka kyanga kya Kibona tubaire twine obusaasi buhango ahabw'orutindo rwaitu kucweka, tubaire twine amajaani turikugarabyaho garikuza omu fakitore kwonka amajaani gemereire twabura ah'okugarabya n'enanansi n'ebitookye. Nangwa n'abarwaire baitu abu tubaire twine bakurwara boona babaire bari babuzire ah'okurabya, orutindo rwaitu rubaire ruri aha rutezyo. Tubaire tu n'abakazi b'enda ku bakwatsirwe enda, ah'okuraba habaire habuzire. Mbwenu twaba nitushaba turikushaba gavumenti ngu etuyambe ahabw'orutindo rwaitu ahabw'okuba rucwekire titwine h'okuraba. Kwonka niinyenda kusiima Kyampene nawe atuhaire payipu kandi ezitukwatiriireho nitumusiima munonga. Ruhanga amwongyereho. N'ebigambo ebyo Ruhanga abaheereze omugisha. Amaziina ndi Honarebo Birungi Beatrice omukumanya nka Okiinoota, Vice Chairman w'egomborora Kyamuhunga Sub County. Tugizire ekigwererezi ky'oruguuto rwaitu oruri omu LC eya Kibona, oruguuto rucwekire ahabw'enjura nyingi eyagwireho yatwara oruguuto. Ku baaturipotinga twija twahikaho twareeba oruguuto. Twaripotingira abarikutukiraho, twagambiraho na chairman waitu Jafari yaagira ngu reka aije areete engineer ningira ari omu puroguraamu kwonka ahabw'okwetomboitwa kw'abantu ahabwa LC ezikurabaho kandi barikwegura ebintu bingi amajaani, enanansi, enku, amakara kare nibarabyaho ebintu bingi baagira okuteganisibwa kwingi. Twateera omuranga hoona hoona kugira ngu tubaase kuba tutaireho ekyakubaasa kuba abantu baitu nibarabaho tube tukwatiriireho. Twabonaho omunyambabazi Kyampene yatuheerezaho karuvatiina twaziteekaho, naitwe nk'abataka twabeeta n'abeebembezi b'omuruka ogu nkaitwe abariyo nitugamba, twakwatanisiza hamwe n'eshaaha egi turi aha mwanya. Turiyo nitukora twahaana obwengye kugira ngu abantu baitu babe nibarabaho. Reero tube tutegyereize gavumenti nayo eije ebaase kutuyamba ahabw'okuba ogwo omugyera ni muhango nigwenda karuvatisi empango kandi nigwenda okwombekwa oruguuto rukombekwa rukabaasa kuguma. Ahabw'enjura kunuya twine okushaasha kuhango ahabw'oruguuto nambwenu n'oruguuto rwona orurikuruga omu Kayembe kugumizamu kuhika Bitooma rwona rufiire. Mbwenu twaba nitushaba abeebembezi baitu mubaase kwija kutuyamba n'okutubonereza oruguuto rwaitu. Abantu bariyo nibateganisibwa ahabw'ebintu byabo ebi bakurabyamu ahakuba amajaani hariyo amajaani maingi kandi nigaba nigaza omu fakitore enku nizirabaho mbwenu abantu boona tibaine h'okuraba. Mbwenu twaba nitushaba gavumenti yaitu egi tukwatanisiize hamwe kubaasa kwija kuyamba ekyaro eki nari shi omuruka ogu. Amaziina ndi Muheereza Ronald, kansara w'omuruka gwa Kibazi. Twine okusaasa kuhango ahabw'ezi enguuto zaitu nambwenu eri izooba twasiiba hanuya turi aha kutereeza oruguuto, omuhanda ogu gutukangire ahabw'okuba gufunire ebizibu, amaizi gagutwara mbwenu hati twasiiba hoona abantu turiyo nitukora. Kwonka nk'egomborora nyowe naaba nimpuumuriza abantu kubagira ngu oruguuto nk'egomborora tukafuna sente twateeka omu finance egi ehweire nituza kuba nitushara oruguuto rwa Kibazi kuruga Kazonzegyera kuraba Kibazi aha irwariro kugumizamu kuza Katarumwa mbwenu ekyo oru oruguuto nibaza kurushara kwonka oru orutwirwe amaizi ruri aha puroguraamu ya kahiipu, mbwenu kahiipu nayo neeza kwija kurushara kwonka etakarushazire rwizire rwatwarwa amaizi, kahiipu tekaizire, mbwenu abantu bariyo nibeetomboitwa munonga ahabw'okugira ngu tibaine ah'okurabya ebintu byabo, amajaani, enanansi, amakara, byona byona n'ebitookye, epiki zoona zibaire nizisiiba hanu zemereire, ebitookye babirabya aha mutwe babikurosinga babiteeka orubaju, reero epiki zifuna kugaruka kubyihaho. Kwonka hati eriizooba nasiima munonga abataka ababaasa kwija, nawe na Ribowitu Champeni ogu ariyo naija atuhaire pipes twaziteekaho, twaziteekaho hati abataka baija baakora burungi bwansi, twateekaho akahanda ak'okuba niturabaho. Mbwenu nyowe ninsaba gavumenti etuhurire, ehurire ngu turi omu kusaasa ahabw'omuhanda kuba mubi, eije etukwase etukorere oruguuto rwaitu. Kutandikira n'omu Kayembe hoona hafiire kwija kugumizamu kuza Butooma na n'oru orwaitu orwa Kyamukono obu ruri omu finance ei y'okurukora kwonka turi kubi kandi turi kubi munonga. Amaziina nibanyeta Nuwesura Katuura, kigingi wa baasi egi eya NRM. Niinyenda kubanza kusiima abataka b'omuruka gwa Kibazi hamwe n'abataka b'omuruka ogwa Masonga kurugiirira ahi tutandikiire omuranga gw'okukora ahantu aha ahabw'okuba oru oruguudo rwakorwa abantu ba buriijo tirwakorwa gavumenti. So niinyenda kusiima omwami Ben Champene ahabw'omurimo ogu atukoreire kutuheereza karuvatisi ezi twateeka aha aha rutindo. Kandi ngaruka nsiima nsiima ba chairman LC one n'abataka be na ba councillors abandi abu naaba nyine, kansara w'omuruka gwa Kibazi hamwe na kansara w'omuruka gwa Kibazi omukyara vice chairman w'egomborora kurugiirira oku tukwataniise kuyamba abantu obuzibu obu babaire baine aha babaire nibashomba amajaani nibagaiha omu mailo naingwa. Abaana b'amasomero b'okuza aha ishomero babaire nibabwenabwena okwambuka aha, ababaire nibareeta enku babaire nibabwenabwena, ababaire nibaruga za Katuura nanka ab'okuza Kibazo aha irwariro kuraguza babaire nibabwenabwena. So hati eriizooba eki kyateerwa engata kandi ago amaani gareetwa Cohen Kyampene ahabwa karuvatisi ezi atuhaire. Kandi tiyaakoma aho, yaagaruka Yaatujuna obujune bwa moramu ei twashukaho, nayo yaagaruka yaagituha Cohen Kyampene nitumusiima. So obwebembezi obwebembezi nk'obwo obw'enkwatanisa nibwo bwebembezi burungi. Kwonka abatari abebembezi ab'okuzaho bakategyereza ngu bategyerize bajeti za gavumenti kandi abantu nibaba baine ebisente bingi omu nshaho. Obwire bw'akaruuru ku bukuhika osanga abantu nibeejumbira omu nibagira ngu twaza kubakorera nituza kureeta eki tureete eki kandi omuntu ow'omu kyaro we naaguma aine amatsiko arikuteekateeka ngu ebiri ebi yaamugambiire nibiza kukorwa kwonka mbwenu bikihendera bitakozirwe kireetera abantu batasemererwa. So ku ngaruka aha sayidi ya gavumenti, gavumenti eki ndikwenda emanye, emanye ngu ezi entindo ezatindirwe obutware bwa Obote zigizire emyaka mingi zoona zikuzire, ezasengire n'ezitasengire n'ezitakasengire zoona niziza kucweka ahabw'okuba entindo zoona zihwaire amaani. So gavumenti ekore bajeti y'okureeta pipes nsya kuziteeka omu ntindo ezakozirwe obutware obwa Obote. Ezakozirwe obutware obw'omiini, nangwa na Purezidenti Museveni arikuza aha bwebembezi entindo ezakozirwe obwire obwe ziriyo nizifa. Eky'okureeberaho oru n'orutindo rwa Kanyamunigo rufiire, hariyo orutindo rwa Kiteteera hariya aha Wabatuna rufiire, hariyo orutindo rwa Warugo kuriya ahansi rufiire, hariyo orutindo rwa Rwiyanzogyera rufiire, hariyo orutindo rurikuza Katuura rufiire, hariyo orutindo rwa Ncwera n'ahandi n'ahandi. Ezi entindo zoona oku zifiire gavumenti eziteekateekire zigizire emyaka miraingwa bareebeke ngu baakora entindo ezo zaaza omu buteeka. Ahabw'okuba itwe kunuya omuri Kyamuhunga ebihingwa byaitu ekihingwa kyaitu n'amajaani n'obu gafiire gatyo ahabw'okuba hati nibagagura nk'ente efiire nk'ente egwereire okwo omu kishaka. N'obu gafiire gatyo. Kwonka eky'amaani nibaba nibatwara amajaani, abaana nibaza aha masomero, nibatwara enku z'okuza omu fakitore kusa, nibatwara enku z'okuza aha nanka, emyani, enanansi n'ebindi n'ebindi. Entambura orwo oruguudo nirutambuzibwamu munonga ahabw'enteekateeka y'abantu entaasya ezi barikuba baine. So mbasaba niinyenda ngu baije batuyambe aha ntindo ezi ezindi zoona oku zicwekire. Kandi nsiime aba Kahiipu. Bakatuha kilometres 30 omu gombolola ya Kyamuhunga. So nabo ezo kahipu ezi baatuhaire baize bazirume juba ahabw'okuba nk'oku baakuza kubuuza gavumenti ekaba neegira ngu egyo n'eya kahipu ekakwata oruguudo rurikuruga Kayanga kuza Kikumbagazi ngu niruza kurumwa kahipu, rurikuruga aha irwariro Kibazi niruza Nyakazinga, orurikuruga Kyamukubwa rurikuza owa Yusufu kuriya rurikuraba Katuura n'ahandi n'ahandi. So nayo yaayaagiiremu eize etuyambe ezo enguudo zikorwe abantu batambuze gye ebintu byabo. Nangwa n'obu nibatamburizaho eby'eminago by'esente nkye nk'amajaani mbwenu go gatufeereire busha n'agamwe nituza kugakuura. Mukama abampeere omugisa, ninsiima Cohen Kyambe n'ekintu eki atukoreire, nsiime abataka aba bari aha boona oku baatinda ahantu aha omu bwire bukye bukye kureba ngu abantu baayambuka, abantu baaruga aha mugugu gw'okwekorera amajaani. Mukama abampeere omugisa. Ani atutemera amakubo Katonda. Prince Uganda ne Prince Edward Mahmea awamu n'abasumba ba Western Uganda bakutusako the Western Uganda Regional Celebrations ku Boxing Day okuva saawa 4 ez'okumakya okutuukira ku ssaawa 12 ez'okumakya awo mu Boma Grounds wakati mu kibuga Mbarara. Prince Uganda enebejaguza n'okwebaza Katonda olw'enkuŋŋaana zebadde ekola mu Western Uganda. Kwolwo tujja kuba n'abantu bonna gye tubadde tutambuza enjiri okumala emyaka ebiri. Walibeerawo okusaba, okusumululwa n'okusiiga amafuta, era walibeerawo n'okuwangula ebirabo eri abo abasinze okuweereza Katonda mu kiseera bwe tubadde tutambuza enjiri. Ebirabo ng'ente, bodaboda, TV, amasimu, tosuwa abayimbi ab'amaanyi okuva mu Western Uganda, Kampala n'ebweru w'eggwanga, tosuwa ababuulizi b'enjiri okuva mu Uganda, Indonesia, Hong Kong n'amawanga ag'enjawulo. Jangu Katonda tajja kuleka kyekimu. Mukama abawe omukisa nga mujja ku Boxing Day mu Western Uganda Regional Celebrations mu Boma Grounds mu kibuga Mbarara.